어러저리 지역나 가디 아마메리 증바이동 해보 제사 카이파노 가이드 타니 증바기 샤나이 카자니 타코테 복성 싱티노 마탕작머니 아버 지슈 크리스토니 비신테 시비세 가이드 진노 카이르머니 아버보 지슈 크리스토니 비신테 시비세 숙나하니 줬던 거로이 만만이 Praise the Lord Hallelujah Kristoni takokte bukugro tinini kotma kaham noroni buskango ang tubui payuka kanai naidi ni bagai kaisa kok tu buzak tongo miani kok no te ang kaisa thainei sawai knaranai tini kaitol ano jora kaham raka Jisu ano bini bisingo ke tonma bai bobai thansa ke tonma bai tini haino hai o kotma kaham no sanani bagai bano sujuk reka aboni bagai no ang Sini kathang gaplai kai tona hambai subra Jisu Kristona hambai te phola kathano hambai bo ano naisingei tongmani bagai bona tiduri tongmani bagai Pariseng senglai seng sawi mano Jisu no seno mathangnai hnai haipano seng kabangma borok ni no wansok mani tongu seng baptisma ma baismi mathangjakya Seng bahake samung klaina nang bahake tongna nang dunia wo seng saimanani belaino nango tabok ang koroksa Kristan Jisu ni mungbai apakai to ni mungbai Jisu ni mungbai polagata ni mungbai baptisma angka haipano ang akai to ni elembak ni kok thaini mote wei tos tongya ang tongna ni ringya sana ni ringya bebizar tongmung Tomung hamia tomung sitra kai torni sitra jakmani tomung bai tongkhe Jisu Kristonin sitra jakmani tomung bai tongkhe seng bahake nai phola kathar bai seng tongyake baike nai aboni bagai Kristoni takubukuro seng baptisma mani porewo seng kai tor bai tongnani tebini samung no khlainani tei kaham samung khlainani belaino nango kaham samung tamo surinani Bible porinani kothama kaham pirnani borokno siarokno sirinani bagai seng abo belaikino nangkuk mani no aboni bagai tini seng saiman kha Jisu no lama Jisu no kubui hnai haipano seng bono lama bono kubui ni sididi phano seng nogo asugui tongu haya kheba Jisu no suriya Baptisma engkha haipana seng Jisu bai sikri kha kereng dia engkang kike seng bahai ke mathangja mungo phai mannai alam bakni kokthai bai che tongya ke seng bahai ke mathangja mungo phai mannai kaitor sono tamsa thansa tongnani bagai bo bai kathawai tongnani bagai example nai di tabok jekunu kaisa seng bufang kai ke bufang bedek bai kaphawai tongya ke seng a bathai rok phara phai chini thariwo wansugui nai di Seng saimano John chapter 15 ni paso jono tamusa Angul bufang bai bedek kapha jakya hanke bo bathai thai manya hanai saw aboni bagai sengbo bo bai kathawi tongya khe kaitor bai thansa khe tongya khe Jisu bai thansa khe tongya khe pola kathar bai thansa khe tongya khe sengbo bathai thai manya ngai aboni bagai seng bathai thaina tui khe Bini samungno khlainani nango bobai thansa ke tongnani nango Jisu sengsar tongpuru naisigi nedi bo kebangma samungno khlaikha aboni bagai tabok sengbo Jisu haikeno samung khlainani chini langmawo nadana nangya ningno wansugai nedi manango bo prungmong singnanai kathar elabak ni kokno simise singnanai meriom Jisu ni kokno toi tamosa John 2 ni paso singnugo ati Jisu ni buma senrok no haini saka bo sama haino norok khlaidi Jisu Kristo no toi mere mo belai ke sai Jisu Kristo ni samane bising disi ongai Jisu Kristo sama hai simi ongai Ning wansugai dini aboni ni bagai kaisa kotma kaham tuwei phaimani tei ama medina tamni karonai suri bojono muthangi daman seng saimanani nango buma bai besala borokni halok kaham ungnani bagai tamni karonai ke buma tei besani borokni halok relationship kaham ke seng joto jagano tongoi aram nango joto jagano seng tongoi khaksangma tongthokma bo phayu example chini no khungo naisigi ne di chini kabang ma khungro kono bahai besani kokhnaya bumani kokhnaya naisigi ne di tabok tripura haingo kabang ma abahai no jengja kebe murok nong khungo phaimani abono bumani kokhnaya besa obo abahai no ungui thango dera wei thango
Aboni bagai sing besa bumani kok knana nango buma besani kok knanani nango kaini no borok kok knalayoi bujiwi tongnani belai no nangkuk mani jinis chini langmawo aboni bagai Elizabeth bo sakdiri angpro ama meri tamukhlai ganga ke bo pholakathal bai kobor jagi Elizabeth suno hai hinai saka Gospel Luke chapter 1 ni 42 wo suno kaisa katma kaham suno phunukha srai srai ke okatma kaham suno phunugei ru padiseng obnoti khuk tanglai nai Mariam ni a koknok Elizabeth khna kheno bini bohok ni chrai barsakha Elizabeth pholakathal bai kobor jagei hai hinai sotonoi saka beri rok ni bisingo neng hamsajak tei nini ok ni ceraibo hamsajak Praise the Lord Hallelujah sing elembak ni kok thayo khnaka Elizabeth bo pholakathal bai kobor jagei ama merino tam honei saka Elizabeth pholakathal bai kobor jagei bo tam honei saka ngake beri rok ni bisingo neng hamsajak tei nini ok ni ceraibo hamsajak neibo saka abo Elizabeth sawitong na pholakathar sawitong wan sugui nedi Elizabeth ni bisingo pholakathar koborma bai bo okok no saka that means pholakathar bini bisingo kok saka ke pholakathar se bono kurmo Mary nei han mani abo Elizabeth ya pholakathar jeng srai srai erembak kathar ni bisingti jeng nugo aboni bagai pholakathar se bono ama hanga ke ning an tabok ama hanani bagai tamo tong hanani bagai sini tak thaniwo hani daman manya Pholakathani kokno dakhnanai tabuk senghai sadaran borokni kokno dakhnanai alam bakkathani kokno dakhnanai tabuk norokno decide khlai wansogei nasidi tei angulbutei paithangmani jora kailai pandawo angulbuti paithangmani jora aprubo ama meri jisuno koima ba jisu aprubo na masingsa ke tino angulbuti snamirmani aboke johon duini paso okok thaino sunarkha Johan duini paso chuno okok thairkha kana kale pandawo ama meri angulbuti paimani nugui saimanai jisuno bohai ni sabu sajla or angulbuti sekrikha sing tamok khlailai nai nei apru jisu tamsaka ning tawanadi ning takiridi ang tongo ama nini bagai bo bumani kokno khana wino tini kale pandawo angulbuti no bo snamai rikha Praise the Lord. Hallelujah. Apani bagi ama meri bini sagirono tamo sakanga ke bos hamatino norok klaidi. Jisu tamosa abo haino klaidi nei bini sagri rokno bobo dagi kha. Je Jisu klaidi hinma je ama meri klaidi hinmani abo Jisu fulfil kai apruno angul buti snamai remani. Ama koima bai buma besala no sama bai besala bumani kokno knawai abono snamai rikha. Apani bagi sini thaniwo kuno dauda tong bumatei besala borokni harok hamya ngi tongnani bagai kuno dauda tong abo kaisa erembak ni kok thaino ble elembak ni bisingti no sing obona sawi tong ble bujinani bagai ning judi no buji mai nga ke pholakathano ringdi bonono subarai bonono tidurnai bonono phiok nai bonono hamari renai bonono siano sirenai abono pholakathar nono elem renai Kristoni taku buku grok aponi bagai ama meri bo Jisu no hamzak mahai Jisu ama meri no hamzak mahai sing jotono buma bupa takuk buku joto dunia ni borok no thansa ke hamzak lainani bagai thansa ke tongnani bagai suno kaisa pherengmung rei rikha borok no chuba chu khlainani bagai judi no apuru Jisu samung je akhlaimani abo samung kahamda na hamya nengna wan sugui nei di o elembak ni bisingti Jisu apro je samung khlaimani abo kahamda hamya Jisu je samung khlaiti no neng angbo khlainani bagai nango kaitoni mungai Jisu ni mungai pholakathani mungai sing o samung no khlainani belai no 100% nango no phari sing asuk ler yawai sing bo Jisu bai ama meri bai pholakathar bai sing thansa ke samung kaham kaitoni samung joto singsaro Jisu samung tangmani
joto sengsaro jisu samung tangi thangmani joto samung tangi thangmani abo kaisa phola kathani bising tui kebo tangmani aboni bagai singbo abai keno samung kaham khlaidani bagai belai no nango. Praise the Lord, hallelujah. Tai jeng saiman kha jisu thimani yagulo sagri rok piring poroi hamangsi ma ngai tongpuru yang wan sugui ma ya piring poroi ngai tongpuru ama meri apuru bini sagri rok no tubui thansa ke no kaisa wo suri layai apuru phola kathar boroni sakawo phaika abo samung chapta 2 ni 1 ni simi 12 jora norok pore winai di abo ungka norok ni bagai kotma kaham abo norok ni bagai saklai mani kok thai aboni bagai kristoni taku buku rok o kotma kaham bising tei norok bojiwi man kana nei ang kha khayo. Praise the Lord, hallelujah, amen.